Bueno, voy a hacerles una más para que se mueran de la alegría. No puedo creer. No, pero en Qué serio, suerte, qué alegría que me da. Es verdad que las que hay son Voy a venir pocas, pero mañana, muy señora, de buenas. vuelta. A ver. ¿Viste? Tenía razón, Aparte Adrián. tiene mucho, es muy divertida. Muy divertida. Bueno, muy bien. Vamos a ver si sale este. Vamos a ver. Horacito, quiero que agarres una carta, la que quieras. Esta, Horacio, esta es mucho mejor. Esta, te juro que con esta te va a ir bien. No, en serio, la que quieras. Lo tengo totalmente hipnotizado, señor. Sí, no, esa justo no. No, la que quieras, en serio. Dale, la que vos quieras. Perfecto, Horacio, mostrar a la cámara, no voy a mirar. Mira, estoy acá en un rincón, no puedo ver nada. Nuria. Me tapo igual para que vean que no puedo ver nada. ¿Sí? Tano, Peligró, Agosta, ¿La vieron, Juancito? Corrado, Plos. Juancito, ¿la vieron en cámara? No está mirando. No, te juro que no, está estoy con los ojos cerrados. Miren, Sí. estoy con los ojos cerrados, totalmente cerrados. ¿La vieron? Sí. Bueno, abro, escondan que abro. Abro, ¿Qué abro? Ponela, a ver, ponela donde quieras, da lo mismo, donde quieras. Ahí no, bueno, donde quieras. Bueno. Donde vos quieras. ¿Ahí te gustó? Perfecto. No me gusta mucho ahí, donde quieras. Es lo mismo. Bueno, bien, este truco lo vamos a hacer todos los tres. Sí. ¿Les parece bien? Dale. Nuria, ¿te la acordás? Sí. Te morís, no vas a poder creer lo que vas a ver. Fíjate, Nuria, voy a poner cartas. Juancito, tomame acá, Juancito, acá, en el tapete. Ahí, Juancito, Si se me ve dale. la bombacha, me avisas enseguida. Mira, Nuria, fíjate, hago así y te pongo cartas arriba de la mesa y vos, donde sientas que salió la carta de Horacio, me avisás. ¿Está Dale. bien? Porque no la Está bien. adivino ni en pedo. ¿Qué te señora, le digo, por pará? favor. Me decís, y yo me doy cuenta enseguida. Ok, la gente Nadie no. se da cuenta, nadie No, se da- no, No, nosotros en serio, no. Nuria, vos sentís que ahí está la carta de No. mi amigo. No está todavía. No. Horacio, me voy a animar ya que hay tanta magia en este estudio brutal y lo voy a hacer a ciegas. ¿Cómo la ves? Sí. Por completo a ciegas. Mira, 10 de corazones, Está 9 de complicado. trébol, 2 de diamante, 7 de pic, 6 de diamante, as de trébol, todo a ciegas. Nuria, me contás vos cómo reparto la baraja, como quieras. Horizontal, vertical, circular, como te encante. Vertical. Vertical, ¿empezando de dónde? Empezando de ¿Más la cerca izquierda tuyo, más hacia lejos? la derecha. ¿De acá para acá? Sí. Perfecto, es una mujer decidida, sabe lo que quiere, no hay ninguna duda. Horacio, ¿cómo sigo? Como quieras. Sí, como vos Esto es quieras, muy así- loco porque así voy a viene repartir, bien. ¿así venimos bien? Así venimos bien. Esto es muy loco, chicos, porque estoy repartiendo toda la baraja. Como ustedes me dicen, Nuria, ¿cómo sigo? Como quieras. Empezá por el medio de abajo hacia arriba. Ay, qué jodida. Del ¿Acá medio para acá? Del medio de abajo Perfecto, hacia arriba. ¿y Ahora ahora? la derecha de arriba hacia abajo. De arriba hacia abajo, qué mala. A mí me hace las La mismas izquierda cosas. de abajo ¡Qué hacia peleadora! arriba. La izquierda de abajo Qué hacia peleadora, arriba. Ahí ahora está. más le pregunto solamente a Horacio. Horacio, ¿cómo sigo, una ¿cómo sigo jodida, repartiendo? Pará, yo te digo, ¿cómo, Nuria? Horizontal. Como quieras, no hicimos, hermosa. No hicimos horizontal. No hicimos horizontal. Te está diciendo no sé a qué se refiere, pero yo no quiero participar. Horizontal. ¿Querés de allá para acá o de acá para allá? Porque parado ya hicieron y horizontal dice que no. No, yo digo por las dudas porque a mí me impresiona. Me dijeron, venite al programa, venite linda. Yo dije, ay, por favor. Horizontal de izquierda a Yo- derecha. Me van llamando al chofer, como dice Mirta. Sí. ¿Dónde? Empezando de dónde. Horizontal de izquierda a derecha, brutal. sí. Pero ahora me acuerdo cuál es la izquierda, creo. Bien, Horacito, terminamos. ¿Cómo? Como quieras, circular, que eres bien jodido, tipo mi amiga Nuria, Sí, que eres así, así bien así. diagonal, Sí, muy sí, insoportable. sí. ¿Viste que te gustó? Perfecto. Una vez más igual, horrible. quilombo, Perfecto, desordenado. quilombo total, muy bien. Bueno, me quedan 2 cartas en la mano. ¿Alguna es tuya, Horacio, de estas ver. 2? No. ¿Ninguna de las 2 se las acuerdan todavía? Sí. Por supuesto. Esto es muy loco, ahora sí que se caen de culo, ¿verdad? Yo sé lo que les digo, Nuria, ¿trajiste el dado, mi amor? No. No trajiste el dado, venís a hacer el programa y no traes el dado, tesoro. No traje el La dado. gente está como un poco distraída, un poco... Horacio, vos no lo tenés ni en pedo, yo ya te vi que no lo tenías. No. Que, claro, pues ya me doy cuenta enseguida. Toma, mi amor, yo te lo ¿Me presto. das el dado? Mira, Gracias. Nuria, es muy simple. Es como 1, 2, Nieto. 3, ¿viste? Sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tirás el dado, el número que sale es el número que se va. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¿Tiro el dado? Sí, por favor. 4. 4, 1, 2, 3, 4, ¿verdad? Sí. Se va, perfecto. El mazo del 2 de diamantes se desaparece del planeta. Sí. Estoy intentando encontrar la carta que eligió Horacio, completamente a ciegas, repartieron Sí. ustedes los montones, no tengo la más remota idea, lamentablemente, dónde cayó tu carta. Y el dado, no aparte, tengo lo ni tiró forma, Nuria, ni es siquiera azar puro. el dado lo tiró Nuria, imagínate, Sí. azar puro, como dice Horacio. Horacio ya está drogado el chico. Dos mazos que se van, 2 mazos que desaparecen. ¿Cuáles? Ok. Que no está tu carta. Este y este. ¿Estos 2 se van? Sí, ¿Porque chau. están No los cerca, quiero ni ver. contiguos a ti o porque de verdad se van? Porque se van. Se van, estos 2 se van, no sé ni la Sí. carta que tiene. 10 de corazones, se van. Sí. Nuria está aterrada, dice, la maga esto no le sale ni en pedo, es imposible que le salga, yo la entiendo. ¿De qué nos disfrazamos Esto si no nunca le sale? sale. Es el final del programa, No, ¿qué por ahí, hacemos? imagínate, ¿Qué esto hacemos? nunca sale, señora, pero pasamos un rato agradable, nos divertimos, Sí. comemos el Nos chocolate. hacemos amigos. Nuria. Pensemos en un plan B, por las dudas. Yo tomo un Nuria, trago de agua. 2 mazos que no está la carta de Horacio. Te 2 que no matás, está. no por creerlo.
Concentrate, Nuria, porque si no sale es culpa tuya, amor. 2 que no está. No, le digo por las dudas. Los 2 segundos. Comunícate. Este no está. No, porque la gente se entrevera. Vos comunicá. Y el de la derecha. Este, segurísima que no está. No. Ya saben de quién es la culpa si no sale el truco. Estamos Nuria, cerrando el programa, me mato. Vas a ser Mirá, la madre de la derrota. A ver. Horacio, quedan nada de cartas. No sé cuántas quedan. Bueno, acá quedan 6. 7 de pic, 8 de trébol. ¿Alguna tu carta? No. Ninguna de las dos. Horacio, toda tu energía puesta acá. Me caigo, me desmayo. No lo puedo ni creer. Señalame cuál es tu carta, pero concéntrate. Llamate a todos los angelitos, demonios, a todos. ¿Cuál es tu carta? Señalala. Esta. Relájate. ¿Esta? Sí. ¿Porque está cerquita o porque es esa? ¿Por qué es esa? Es esta. No es que te fuiste al boliche y la mina que estaba más cerca se le invitaste a bailar, no. O sea, Alguna vez ¿la ha pasado, elegiste? pero en este caso estoy Es esta. convencida. Perfecto, brutal. Chicos, yo no lo puedo creer. Descarto todas las... Nuria, ¿sentís que es otra? Aterrada, mi amiga, aterrada. Aterrada. Nuria, Yo siento que es... ¿Cuál, mi amor? Hermosa. Y nos quedábamos toda la noche. Siempre Estas 4 llevándome se la van. contra, ¿eh? Estas 4 se van. Sí. Quedan 2 cartas. Mira, las voy a mezclar para que no sepamos cuál es el que eligió quién. Perfecto. Chicos, quedan 2 cartas. La elige Horacio porque él la eligió al Claro, principio y sí. tiene la energía de él la carta. Sí, claro. Y mantate con la carta, te desmayás. ¿Cuál es tu carta? Imantate. Señalámela. Aquella. ¿Esta? Sí. Ay, Dios. Nuria, no, te viene un infarto. ¿Cuál es la carta que elegiste al principio de todo, al principio del truco, que te extendí toda la baraja realmente? ¿Lo digo? Elegiste la que ¿Lo vos digo o no lo quisiste. Decila ya. 5 de tréboles. El 5 de tréboles. 5 de tréboles. Nuria, mezclamos las cartas, él eligió la que quiso, separamos los montones como quisieron ustedes, Sí. yo no hice nada. Ustedes Sí. eligieron qué montones se iban, no es Esto que yo desaparece en elegí. cualquier momento por las dudas. Me siento como en un examen de matemática. Quedó una carta arriba de la mesa y la eligieron ustedes, ¿verdad? 5 de tréboles. Sí. A la cuenta de 3. 1. No, porque 7 de diamantes, para ahí no escuché bien. ¿Cuál era la carta? ¿7 de diamantes? No, porque no llega la onda, estamos tan lejos, señora. Es un estudio tan gigante que no llega la energía. 5 de tréboles. 5 de tréboles. Sí, señora. Hay tanta, Nuria, pero tanta magia en esta vida que acá está el 5 de tréboles. La carta. No tengo la menor idea de esto. Me impresiona, te lo juro. Muchas gracias. Nos sorprendiste absolutamente. gracias. Judy, ¿te estás presentando Una dónde? felicidad. El Decinos. domingo en el Belma Café. Sí. Allí en Gorriti, el 5500. 5500 a las 20 horas. Un show Muy de magia y bien. humor desopilante con el director de Daniel Fernández, que es un genio, y Darío Orellano la producción. Che, Judy, todo el mundo impresionante. al Belma. Una felicidad, Nos de verdad. sorprendiste Muchas gracias por la totalmente. invitación. Trucos nuevos para nosotros, además, que No, con todos los buenísimo. magos que pasaron por acá nunca nos habían hecho. Buenísimo. Me Nos alegro vamos. mucho. ¿Nos tenemos que vamos. ir? Sí, ya. Gracias por habernos acompañado. Que tengan todos un buen placer. jueves. Hasta mañana a las 8. Chau.